Helo, a chroeso nôl. Mae'n hyfryd i weld chi eto. Diolch am ymuno ni. Diolch os chi'n dod nôl ato ni ar ôl wneud yr arbrawf craterau. Diolch os ych chi'n newydd i'r sesiwn hefyd. Felly, rhag ofn bod chi yn newydd, well i ni cyflwyno pwy i ni. Felly, fi yw Rhi. Hello, I'm Mel. A dyma Mel. A mae Mel yn dysgu Gymraeg, felly bydd hi'n helpu fi heddi gyda bach Gymraeg hefyd. Try my best. Da iawn ti. Dyna i gyd ni'n gofyn am, oce? A hefyd, mae dyn ni helpwyr heddi sy'n mynd i ddod lan a chwifio at eich ffrindiau yn eich ddosbarthiadau. So mae'r helpwyr yma wedi dod o Ysgol Bro Morgannwg, sydd ddim yn bell o fan hyn, ydy e? Okay? Felly diolch yn fawr, chi'n mynd i wneud lot o bethau hwyl heddi. Ydych chi'n barod? Ydych? Nawr, cyn i ni symud ymlaen, geithon ni llwyth o bethau o nifer o ysgolion yn ymwneud â'r arbrawf craterau. A Mel, fi'n credu chi'n mynd i sôn wrth bawb beth yw rhain. I think our little, what's it called? Pin might be, oh, there it is. Here it's going up into the right place. We've got some photos and actually a really lovely video here from Ysgol Edern. Is that how I say it? Is that right? Edern. Edern. Up in Pwllheli. They sent in so much stuff when they were carrying out this crater experiment that we did last time. Can we just see it one more time? I love that little video of the balls, the asteroids hitting the surface of the moon. Here it goes. Oh, love it. Nice. So thank you so much to everybody who sent in your photos and your videos, even your results tables and your evaluations. We loved looking at all of those. So diolch, thank you very much. Yeah, diolch yn fawr. Trwy hwn, trwy'r sesiwn yma ar un nesaf, please, danfonwch llwyth o bethau mewn, unrhyw beth o gwbl i chi wneud, hoffwn ni weld. Nawr, wnaethoch chi'r arbrawf craterau yn yr ysgol, sut ath e? Oedd yn dda? Ie. OK, geithoch chi hwyl yn neud e? Ie. OK, so cwpl o gwestiynau den. Pa bêl nath creu'r crater mwyaf? Pêl cricket? Ooh, that's a good choice. Great ball. A chi'n cofio beth oedd y maint? Tia, gyda bysedd chi? Beth oedd e? OK, eitha mawr. Achos mae'r bêl cricket yn ysgafn neu drwm? Drwm, da iawn. OK, wyt ti'n cofio beth nath greu'r crater lleia? Marblen, ardderchog, mae marblen un bach? Trwm neu ysgafn? Eitha ysgafn, OK, so geithoch chi craterau gwahanol maint, oedd hwnna'n lot o hwyl i wneud? Gwych. Wel, chi'n mynd i eistedd lawr nawr, OK, ond i yn mynd i gofyn chi wneud rhywbeth bach i ni mewn ychydig. So chi eisiau mynd nôl i ysef yna, a ni ddweud hwyl fawr wyth ein helpwyr, Bro Morgannwg, a ni'n mynd i sôn nawr beth i ni'n mynd i wneud yn ystod y sesiynau nesaf. Felly, heddi, ni'n mynd i edrych ar ddylunio, okay? Wedyn, gallwch chi weld fyna 1.5 creu. Nawr, y reswm dros yr 1.5 yw chi'n mynd i wneud y creu rhwng sesiwn 1 a sesiwn 2. Felly, ni wedi galw yn sesiwn 1.5. A wedyn, profi a gwerthuso yw'r sesiwn nesaf. Felly, lot o bethau hwyl i chi wneud yn ystod hwn. Okay. Felly, beth yw'r sesiynau yma? Beth i ni yn creu? Beth i ni'n mynd i fod yn neud? Wel, ni wedi bod ar y lleiad gyda craterau. Nawr ni'n mynd i edrych ar sut i ni'n mynd i symud ar draws y craterau yma ar wyneb y lleiad. Felly, wrth gwrs, ni'n defnyddio rovers, neu bydde rovers yn symud. Fel yr un mae Mel yn dangos fan hyn, sydd ar ein model bach o'r lleiad fyna. Nawr, mae yna cwpl ni eisiau dangos i chi o rovers yma, so maen nhw'n dod lan ar y sgrin nawr. Dyma nhw, felly mae dyn ni Curiosity, chwilfrydedd fyna, un o'r rovers oedd ar y Mars. A wedyn mae dyn ni Opportunity, cyfle, un bach arall oedd yn cael ei ddefnyddio i samplu ac yn y blaen ar Mars. A wedyn yr un bach na, lawr ar y gwaelod, yw tenacious, gyfeilgar. Okay? Felly, yn gwybod mae'r enwau Cymraeg na, falle yn bach yn newydd i chi. Oedd hwn, fel mae'n digwydd, heb actually wedi wneud y laniad yn llwyddiannus. It didn't land, did it? Unfortunately. Never deployed from Islanda. Ond ie, so dyma enwau o rhai o'r rovers sydd wedi cael ei greu a wedi cael ei ddefnyddio mewn ffordd.
Nawr den, ni'n mynd i atgoffa'n gilydd o beth mae arwyneb y lleiad yn edrych fel. A ni eisiau chi wylio'r clip yma. A mel gallwch chi sôn am beth mae'r arwyneb fel wrth i ni wylio hwn hefyd. Felly, gwyliwch y clip yma sy'n dod fyny. Dyma ni, mae dyn ni ddau clip. Mel, beth i chi'n sylwi wrth wylio hwn? Well, What do you notice? hopefully you can see that, like our creators experiment, the surface of the moon in that second clip there, very uneven. Look, it's just going past that crater there, very uneven surface, very bumpy. An wastad ydy. Yeah. So mae craterau dros y lleiad fyna, a chi'n gallu gweld y rover yn teithio'n weddol dda. It's moving quite well, isn't it? Yeah, teithio'n dda. Beth ydych chi'n sylwi am y rover ei hun? Achos oedden ni'n gallu gyrru car arferol? Can we drive a normal, regular car over the surface of the moon? I think even I understood that, even in Welsh, and the answer would be absolutely not. It needs to be a specific type of vehicle. Therefore, we need to think about some of the good features of a moon rover, of a moon buggy. So, what are we looking for? So, y peth gyntaf yw'r olwynion fi'n credu. Mae'n really bwysig bod yr olwynion yn olwynion mawr. Gallwch chi gael 4, mwy na 4, 6 os chi eisiau. Okay? Ond mae yna lwyth o olwynion mawr sydd hefyd yn really gryf ac yn gallu wrthsefyll tyllau. Okay? Ni ddim eisiau cael puncture ydyn ni ar y lleiad, achos does dim ffordd rwydd i newid yr olwyn, y tair. Felly, olwynion mawr gyda'r rover fyna. Needs to be quite low to the ground. Quite isel, yeah. Yeah, quite short so that it's more stable. Needs to be able to travel across the moon. Da iawn, ie. Mae rai bod e'n isel mwyn sefydlogrwydd fyna. I sicrhau bod e ddim yn cwmpo drosodd. Bydd hwnna ddim yn dda chwaith, bydd e. Okay, a hefyd, rhyw ffordd o samplu, achos pwrpas y rovers yma yw i deithio dros y lleiad ac i gymryd samplau o darnau o garreg, moon rock, achos falle maen nhw'n edrych am dŵr, am ia, lot o bethau ar y lleiad, ac wedyn yn edrych ar y data yna, casglu'r data a'i ddanfon yn ôl i'r ddeiar mwyn i ni edrych ar y data yn well. Felly, rhyw ffordd o tynnu'r garreg y moon rock yma. So, samplu'r carreg, falle drill, falle rhyw ffordd fel rhyw fath o shovel, ffordd o cymryd y sample ymlaen yn dyfa. Also need somewhere to be able to carry those samples, somewhere to store them so they're not going to be, so they won't fall off, number one, and they're not going to be affected by maybe dust or other things that could contaminate the samples. Ie, da iawn. Mae hefyd rhaid bod y cerbyd ei hun yn y rover yn gallu symud yn rwydd. So, ti ddim eisiau bod yn anhyblyg. Okay? Mae angen bach o le i symud. Suspension da, byswn ni'n dweud yn Saesneg. So, mae'n springy. Mae'n gallu symud gyda'r arwyneb anwastad lan a lawr yn digon rhwydd. A mae ddim yn mynd i dorri wedyn. So, we talked about stability earlier on, but making sure that it's strong, durable as well, so not made out of material that is going to degrade or anything like that. And then probably an obscure one for the last one, but... Yeah, well, yn amlwg fyna, bydd lot fawr o newidiadau falle yn y tymheredd, a mae angen i chi ystyried hwn wrth feddwl am beth mae rover wedi cael ei greu allan o. Felly mae angen i chi amddiffyn y rover o'r haul, o pelydre'r haul. Felly, falle chi eisiau meddwl am defnydd sy'n mynd i adlewyrchu'r golau, fel bod e ddim yn effeithio ar y gwahanol rannau ac yn cynhesu nhw fel bod nhw ddim yn gweithio pellach. Felly, llwyth o bethau i chi feddwl am fyna wrth i chi edrych ar y rovers yma. Felly, na fe, fi'n credu ni wedi rhoi lot fawr o syniadau i chi fyna, a triwch cofio reina pryd ni'n ddod at y dasg lle ni'n mynd i ddilynio y rover ein hunan. Now, siarad am rovers, Mel, we made some rovers, didn't we? We did, we absolutely did. Okay, Mel, beth yw'r un gyntaf wnaethon ni? Okay, let's start with this one. Now, we will look at these in a bit more detail later. We'll give you a demo how some of these work. But you can see this one here, we've got some wheels that we found and a balloon. Yeah, balloon. So mae'r olwynion yma yn actually yn really da, achos maen nhw yn eitha sefydlog. Okay? Maen nhw'n gryf hefyd. Y balloon, wel, ydy hwnna'n ffordd da o wneud i rover symud yn ei feddwl wedyn. More on that
that one later. We've got this one here that recreated. Now, Right, fi'n proud o hwn, okay? Fi'n really proud. Ni yn mynd i edrych ar hwn wedyn, ond fi'n gwybod mae ddim yn edrych yn lot, ond mae'n neud y job, nag yw e? Doesn't it do the job? I guess you can store your moon rocks in there. Diolch yn fawr. We'll talk about the size of her moon rock container compared to the rest of her rover later, but that's another one for later. And then this one here. Dyma ni. Yeah. Mae hwnna'n edrych yn dda. Hang on, so... diddorol iawn. Mae olwynion bach diddorol fyna. Newn ni sôn am reina nes ymlaen. We'll talk about those later as well. Definitely. Ond hwn yn defnyddio band elastig, so newn ni edrych ar hwnna. Lot o bethau diddorol i feddwl am fyna. Nawr den, fi'n credu mae'n bron yn amser i chi wneud dasg fyna. Felly beth ni'n mynd i ddangos chi nawr yw 5 gwahanol rover, cerbyd, okay? Mae'r cerbydau yma angen fod yn addas i teithio ar draws y lleiad. Beth hoffwn i chi wneud yw i edrych ar bob un a gweld os gallwch chi cymryd un pwynt da sydd gan bob un o'r rhain. Okay? So jyst un, mae pob un o'r rhain, credo neu beidio, mae un falle yn edrych bach yn odd fyna, bach fwy fel wheelbarrow, ond mae hefyd gan yr un elfennau neu rhinweddau da. Felly, ni'n mynd i roi 2 funed i chi i feddwl am y pwyntiau da sydd gan bob un o'r rheina. A hefyd, os oes unrhyw beth negyddol, please codwch reina, cael chat, cael sgwrs bach gyda eich partner neu'n eich grwpiau. A newn ni ddod nôl ar ôl 2 funed a gweld beth mae helpwyr ni yn meddwl. Okay? A gweld os maen nhw'n gallu adnabod y pethau da. Felly, 2 funed i wneud hynny. Bant â chi! Right then, felly, ni wedi cael sgwrs bach nag i ni ynglyn â'r rovers, y cerbydau yma. Pob un yn nhw yn okay? Ie, rhywbeth da gyda pob un, gwych. Ni wedi penderfynu hynny. Felly, ni'n mynd i ddechrau fi'n credu gyda'r un ar y top fyna. So, ti'n gallu ddweud wrthai, na fe, beth yw'r peth da? Beth yw'r peth da am y rover yna? Beth da? Y lwynion mawr, gwych. O ie, go on. Ti'n gallu mynd o gwmpas y lleiad. Ffantastig. So mae'r olwynion mawr yn mynd i helpu nag yw e, i symud ar draws ar wyneb, falle sydd bach yn anwastad, ie, bumpy. Ffantastig. OK, beth am yr un nesaf? Beth ti'n meddwl sy'n dda? Mae yn fel light. Da, mae'n ysgafn. Gwych. Learning new words, me. Ti'n gwybod bod yn ysgafn? Beth yw'r cliw fyna chi'n meddwl sy'n dweud bod hwnna'n ysgafn? Bydd yna
Chi'n meddwl y coesau? Mae coesau'n eitha bach nag yn nhw. Ie, da iawn am sylwi ar hwnna. Oce, beth am yr un nesa sy'n edrych bach fel rhywbeth byddai'n reidio yn yr ardd, oce? So beth sy'n dda? Os rhywbeth yn dda am hwnna? Y sample, ie, moonrock. Ardderchog. Okay? So mae hwnna'n really bwysig, actually, nag yw e. So mae'r un na, achos mae'r gweddill, sa'n gwybod os gallai weld unrhyw bocs ar unrhyw beth arall, ond mae'r un yna gyda bocs i cadw'r sampl yn ddiogel, a mae'r bocs dros y top yn stopio unrhyw beth arall rhag mynd mewn, neu unrhyw beth rhag mynd mas. So mae hwnna'n gret. Da iawn am sylwi. That is all it has, right? Just a box. A fi'n hoffi'r lliw oren. Okay. A mae'r olwynion yn iawn nag yn nhw. Yeah? Okay. Come on, woohoo! It's not what I'm going to be sending to the moon, but okay. Right, beth am yr un nesaf sydd hefyd yn oren, so mae'n cael y thumbs up yn barod. Beth ti'n meddwl sy'n dda? Mae fel cael braich i pico lan fel y samplau. Ardderchog. Mae braich yn gallu codi'r sampl, roi yn y bocs, cadw yn saff, a falle hefyd, falle bod yna drill neu rhywbeth fyna. Ond mae hwnna'n dda, nag yw, mae angen hynna. Right, yr un ola, beth ti'n meddwl? Mae'r olwynion yn oce. Gallwn nhw werth ar olwynion, yn defe? Ond, so pam ydy corff isel yn dda? So bydd y double-decker ddim yn gret. Yn gyrru rownd y lleiad. Although that does just look like a truck. You can see here on it. So I'm not sure that one's the best either. But good that it's, low. Hyfryd. Wel, da iawn chi. A gobeithio geithoch chi yr atebion yna hefyd yn eich dosbarthiadau. Unrhyw beth negyddol? Wel, fi'n credu ni wedi sôn am ambell i beth negyddol. Fel y lliw. Maybe I was too picky. I'm sorry. OK, gwych. Felly, beth chi'n mynd i wneud nawr? Chi'n mynd i fyny eistedd lawr, achos mae'r helpwyr yma yn mynd i gweithio'n rili galed mewn ychydig. Ydych chi'n barod? Ydych? Gwych. Ceri eistedd lawr yma ychydig. Den ymlaciwch am funed. OK, felly ni nawr wedi darganfod beth yw'r holl rinweddau, y features yma sy'n neud rover da, rover effeithiol. Okay? Felly, mewn ychydig, chi'n mynd i ddechrau ddylunio rover. Okay? Gan gymryd mewn i ystyriaeth yr holl beth yna ni newydd dweud sydd yn pethau da. Okay? Os gallwch chi, fi'n credu chi'n mynd i weld nawr, enghraifft o ddyluniad, rover. Felly mae'n mynd i ymddangos. Mae yna, OK, gwych. So, beth sydd yn ni nawr, ni'n mynd i roi cyfnod cynhyrchu i chi, lle chi'n mynd i ddylunio rover gan ystyried yr holl rinweddau yma, y features yma. Fel, os oes 4 olwyn o leia, okay? Beth arall Mel, mae angen nhw ystyried? No, I like that braich, the way of collecting the samples. I know, I've got it now. I did look a little bit like a dinosaur. Apologies. So braich, so cynnwys braich efallai. Rhywbeth i gasglu'r sampl, a wedyn rhywbeth i storio'r sampl ynddo. Okay? Unrhyw beth arall? What was that? Corff byr? Da iawn, corff byr. Hei. Oh, well, try it. Da iawn, ti'n wych. Corff byr, mae hwnna'n rili bwysig i helpu gyda sefydlogrwydd, stability. Gwych. Felly, mae'r meini prawf llwyddiant yna ar gael i chi ar y ffenest yma. Gallwch chi weld hefyd, mae yna cwpl o enghreifftiau o lle ni wedi ddylunio rover yn barod i chi. Mae yna un fyna eitha syml a un mwy gymleth. Hefyd, mae rhain wedi cael ei anodi neu labelu. Felly, labelwch y rover gyda beth yw'r pob rhan yma, ble mae'r olwynion, ydyn nhw'n fawr, ydyn nhw'n fach. Hefyd, os oes amser gyda chi, ychwanegwch pa ddefnydd gallwch chi ddefnyddio ar gyfer y rover. Fel enghraifft fan hyn, ddwedes i falle ddefnyddio rhyw fath o ddefnydd sy'n mynd i adlewyrchu'r golau, achos mae'n gallu fynd yn rili boeth. Felly rhywbeth sydd yn sgleiniog neu'n wyn sy'n mynd i helpu adlewyrchu'r golau pryd mae'n gweithio ar y lleiad. Felly meddyliwch am pa ddefnydd bydd yn addas ar gyfer eich rover hefyd. Ond os nad ych chi'n cael cyfle i orffen bopeth o fewn yr amser,
peidiwch â phoeni, achos wrth gwrs gallwch chi stopio hwn a wneud e yn amser eich hunan wedyn. Felly, ni'n mynd i roi 1/4 awr i chi i wneud hwn. Mae yna daflenni ar gael, ond os nad oes taflen, mae'r ffenest cyfnod cynhyrchu fan hyn gyda'r holl wybodaeth beth bynnag. Ond mae'n cyfle i chi nawr yn eich ddosbarthiadau ac i'r helpwyr i wneud bach o ddylunio. Ydyn ni'n barod? Barod. Ni'n barod. Wel, gwelwch chi mewn 1/4 awr. Pob luck!
Okay, felly croeso nôl, a chi wedi bod yn brysur, so chi wedi bod yn creu eich rovers, yn dylunio unrhyw rover a dweud y gwir, ond cofiwch, mae'n rhaid i chi ystyried y gwahanol rinweddau yna, y checklist, y meini prawf llwyddiant yna, i sicrhau bod chi wedi ystyried popeth. Nawr, fi'n mynd i dechrau gyda un ti, a ti hyd yn oed wedi enwi un ti, beth yw e? The Moon Map. The Moon Map. So beth, fi'n mynd i ddangos hwn, mae'n arbennig. Felly gallwch chi weld ychydig bach, mae'n anodd mewn pensil. Ond dyna rover gyntaf yna. A chi wedi ystyried llwyth o bethau. Felly, gallwch chi jyst dweud wrth pawb beth chi wedi cynnwys fyna? Dwi wedi cynnwys braich, olwyn fawr, samples a rhywbeth i creu siw mae dim cwmpo. Da iawn, so fi'n gallu gweld fan hyn, mae yna coesau bach yn dod allan o gwaelod Moon Max fan hyn, nag oes? Fel bod e'n gallu helpu gyda sefydlogrwydd fyna, rhag ofn bod e'n cwmpo drosodd. Fi'n hoffi, mae dy ti llwyth o le i gasglu samplau o Moon Rock, o ddarnau o'r lleuad fyna. Mae wedi orchuddio'n dda hefyd, fi'n credu bydd popeth tu fewn wedi cael ei amddiffyn, protect yn rili dda fyna. A braich, da iawn ti wedi rhoi popeth. A ti hyd yn oed wedi ystyried pa ddefnydd. So ti wedi rhoi olwynion mawr rwber. So ti'n meddwl mae rwber yn mynd i fod yn dda i fynd ar draws y lleuad. Rili dda, fi'n hoffi hwnna yn fawr iawn, da iawn. A mae dyn ni'n bach arall fan hyn, sy'n edrych yn ffantastig, rili creadigol. Neu ddangos hwn eto anodd mewn pensil, ond falle bod chi'n gallu gweld fyna mae dyn ni ddyluniad rili dda. Hyfryd, na fe. Dydw i ddim fel arfer yn gweithio gyda camerau, fel gallwch chi weld. Ond, beth sydd dyn ni fan hyn dyn? Gallwch chi ddisgrifio hwn os enw gan hwn? Landscape, y tir lunydd ardderchog, a be sydd dy ti fan hyn sy'n neud hwn yn rofer da? Mae yn nag yw e, mae'n edrych fel trad neu rhywbeth, mae hwnna'n rili dda, da iawn. Beth arall sy'n yna? Hoover? Mae hwnna'n syniad da. Ti'n beth, fi'n mynd i roi Hoover ar un fi hefyd nawr. Off camera, but that's a great idea. Great idea. So, fel bod chi'n gallu tynnu sampl lan yn rwydd. So, drill a Hoover, nice. Beth arall sydd y ti? Pam gwyn? Ti'n cofio? So, os mae haul yn mynd arno ni, bydd e ddim yn torri a bydd e fel reflecto. Adlewyrchu bolau. Ie. Ardderchog, oedd hwnna'n ateb, gwych. By the way, ardderchog. Felly mae dyn ni gwaith arbennig sydd wedi digwydd fan hyn yn y stiwdio, a gobeithio chi hefyd wedi ddylunio rover sydd yn cynnwys yr holl rinweddau dda fyna. So, da iawn, gallwch chi fynd nawr i ymlacio ar ôl wneud yr holl waith caled fyna, a fi'n credu mae'n amser i Mel i weithio'n galed, felly ni'n mynd i fynd draw i weld ein rovers ni. Achos dwedon ni ar y dechrau bod ni'n mynd i ddod nôl at rein ac edrych arnyn nhw yn fwy manwl eto. Felly, Mel, fi'n gweld fyna chi wedi rhoi gorchydd ar y bwrdd i helpu gyda'r ffrithiant, i helpu gyda'r rover, wneud yn symud yn haws. Beth sydd ni? So, what you are going to be doing next, and what I'm sure Rhea will be going through in a lot more detail in just a minute, is the next part of the challenge is obviously to create your rovers. There we go. We're going to create your rovers. But obviously we can't make your exact designs. So you're going to need to listen to your space commander or your teacher, right? Absolutely. In order to think about what materials you might have available. So we're just going to show you a few different rovers that we have made with the materials. Now I'll let Rhea do the talking you through them. I will just demonstrate them with my hands here. I'm going to go with Rhea's one to start with. Achos dyna'r un gorau. Definitely. Nawr, fel wedodd Mel, rhwng y sesiwn yma, sesiwn nesa, dyna bydd yr amser i chi i greu rover. Nawr, fel wedodd Mel, yn amlwg, chi ddim yn mynd i gallu creu beth chi newydd ddylunio. Y ddyluniad yna oedd rover
gyda popeth wedi cynnwys fyna. Okay? Petai popeth ar gael gyda chi fel bys y NASA. Okay? Ond beth ych chi'n mynd i wneud yw creu model neu prototype o rover, a dyma'r un gyntaf wnaethon ni. Okay? Nawr, gallwch chi weld, i greu hwn, defnyddiais i stwff oedd o gwmpas y tŷ, ambell i beth bys wedi mynd yn y bin. So, os mae'n bosib i ddefnyddio stwff byddai'n cael ei ailgylchu, mae hwnna'n gret. Cadw yn cynaladwy os yn bosib, sustainable. Okay? Corff tenau fyna, fi ddim yn gwybod os dyna'r corff gorau i gael. Falle bod e ddim mor sefydlog â hynny. Mae dyn ni gwellt straws, papur yn cael ei ddefnyddio, a wedyn cwpan fyna, cwpan mawr i ddal y sampl. Okay? Achos beth mae angen i ni wneud gyda rovers, a byddwn ni'n sôn am hwn yn fwy manwl yn y sesiwn nesaf, ond mae angen bod y rover yma yn gallu symud yn rwydd. Gall hwnna fod trwy gwthio fe, fel mae Mel yn neud nawr, neu gyda rhyw fath o defnyddio rhywbeth yn benodol, neu ddangos chi nawr, mwyn symud y rover. Bydd hefyd angen rhywbeth i ddal eich sampl. Dyna pwrpas y cwpan. Yeah, and just to give you a few hints, hopefully we can give you some ideas or tips of what we're doing here. The cup is supposed to collect the sample. Do you have any moon rock over there? Oh. Do you have any? That's right, do I have to show you this? So if we were to put the moon rock in this sample, let's just see. Nawr, o'n i'n meddwl bod hwn yn syniad really da yn rhoi cwpan mawr fel hyn, ond beth sy'n digwydd, chi'n barod, os i'n rhoi unrhyw sampl mewn, mae'n cwmpo ar yr ochr fel hyn. Okay? Sydd ddim yn defnyddiol iawn i symud ar draws y lleiad ydy. Fi'n gweld mae'r merched fyna'n chwerthin ar beth fi newydd greu. Fi'n gallu gweld chi draw fyna, da iawn. This might not be the best design for you to follow along with, so let's just put that one over there for a minute. Oh, well. We have another. Okay, this one, you can see the wheels slightly different, right? Oh, a ti'n beth, Mel, I think we'll, should we demonstrate? Well, we'll try, let's try. Right, ar gyfer hwn, ni'n mynd i symud y tewyl mas o'r ffordd am funud. Okay. Nawr, mae hwn yn gweithio trwy ddefnyddio balŵn a gwellten fyna stro. Da iawn, Mel, dydw i ddim yn gallu chwythu balwnau, felly fi'n falch bod ti yn. Mae hefyd, mae'r olwynion yn weddol dda ar yr un yma. Gallech chi weld fi wedi defnyddio olwynion oedd ar hen tegan. Okay? A maen nhw wedi cysylltu i ddarn o cardfwrdd. Okay? A mae Mel nawr yn mynd i adael y rover i fynd. A ydy yn mynd i symud o gwbl. Maybe. Gawn ni weld. We'll see. Oh, it's going to go the wrong way. Oh. Mae'n symud yn really gyflym, fel gallech chi... 1 centimetr falle. Okay? Felly, yn amlwg, pryd ych chi'n creu rhywbeth, mae rhaid chi treialu fe, a oedd hwn ddim cweit falle yn gweithio mor dda ni'n gobeithio, iawn. Hefyd, does dim cwpan ydym i ddal y sampl ar yr un yma. Felly, fi'n credu ni wedi symud ymlaen i'r un gorau yn ola. Okay. So, na hwnna fyna. Reit ten. Y trydydd enghraifft o rover yw'r un yma. Okay? Felly, unwaith eto, gallech chi weld, ni defnyddio stwff byddwch chi'n cael o gwmpas yr ysgol, yn eich dosbarth neu yn y cartre. Mae dyn ni cwpan i ddal y sampl ar y gefn fyna. Mae dyn ni corff eitha isel cardfwrdd. A beth am yr olwynion, Mel? So Ray is a little bit skeptical of the wheels that I've made currently. I don't know if you can make out that shape, but we've gone with 8-sided. Yeah, am ryw reswm, o'n i jyst yn meddwl bys y olwynion siap cylch yn well. Ond, mae yna reswm da dros hwn, so there's a good reason over these. We'll see. A hyd yn oed mwy bizarre, mae Mel wedi defnyddio Polos ar gyfer yr olwynion ffrind. So, gallwch chi ddefnyddio beth bynnag sydd gyda chi. Paid mynd mas y prynu yn y beth special, ynddo fe? Mae hwn yn stwff geithio ni o'r tŷ, o'r ysgol, be bynnag. Felly, oeddi e'n mynd i symud. Gawn ni weld. Let's try. So, mae hwn yn defnyddio band elastig. So, fel y balŵn yn helpu yr un yna i ddim symud, fel mae'n digwydd, ond i fod i symud. Mae'r un yma yn defnyddio band elastig wedi troelli o gwmpas pensl. Felly, Mel, fi'n barod? Barod. Even with my 8-sided wheel. So, chi'n mynd i gadael fynd. Waw, oedd hwnna mor gyflym dylswn ni wedi recordio hwnna ar slow-mo. Okay? Da iawn, diolch Mel.
Felly, oedd hwnna wedi symud yn weddol dda ar arwyneb tywel sydd yn ni fan hyn. Felly, byddwch chi nawr yn mynd ati, so cyn y sesiwn nesaf, i greu eich rover. Fi'n mynd i fynd nôl draw fan hyn. Malch chi'n mynd i ddod ar rover yna draw? Fine. OK, so sori, ni newid sgrinau, jyst i cadw pawb on their toes, fel ni'n dweud, yn dyfe. Felly, eich her chi, rhwng nawr a tro nesaf, yw i greu rover eich hunan. Please, os gallwch chi ystyried defnyddio stwff sydd gallu cael ei ailgylchu, stwff sydd gyda chi, fel dwedais i, o gwmpas eich ddosbarth yn y cartre. Mae dyn ni amrywiaeth o bethau fan hyn, o syniadau. A fel cardfwrdd, mae dyn ni gwellt, mae dyn ni hyd yn oed pasta. Pam ddim? Triwch polos, triwch pasta. O'n i'n sôn am wagon wheels, ond mae Mel yn meddwl bod hwnna falle, neu bisgedi, ddim cweit yn syniad da. Be chi'n meddwl merched? Na? Na, dyn nhw ddim chwaith yn meddwl bod yn syniad da. Llwys o bethau, bandi elastig, blue tack, hyd yn oed corgyn, falle cwbl o reina o lwynion da. Mae yna restr fan hyn ar gael i chi, gallwch chi weld y fath o bethau gallwch chi ddefnyddio i greu eich rovers yn eich grwpiau, yn eich dosbarthiadau. A ni methu aros i weld beth ych chi'n creu. We can't wait to see what they make. Please, danfonwch nhw mewn i ni. Unrhyw luniau chi wedi cymryd, please hoffwn ni really weld nhw. A rhoi nhw gyd at ei gilydd falle i creu albwm o'r holl rovers i chi'n creu. Mae hefyd, mae yna cwpl o dasgau ychwanegol i chi fyna, felly os ydych chi wedi creu eich rover, please ewch ati i gwblhau cwpl o'r tasgau ychwanegol sydd ar gael fyna. Felly, tagiwch ni ar social media, SparkLab ac e-sgol, danfonwch lluniau, ni'n really edrych ymlaen at weld beth ych chi wedi creu cyn y sesiwn nesaf. Oes yna unrhyw beth arall? No. Next time, we will be testing them. There'll be tests. So we need to make sure that, we're going to be putting our lunars through the paces, our rovers through the paces. So fel dwedais i, ni'n mynd i edrych ar arwyneb gwahanol, so arwynebeddau gwahanol. Ni'n mynd i edrych os gallwch chi hefyd cario darnau o creigiau moonrock, yn falle yn fwy llwyddiannus na'r un yma. A hefyd edrych ar rampiau. Gallen nhw symud dros rampiau yn debyg i beth falle byddwch chi'n gweld ar y lleiad. So just worth bearing in mind before you build or before you decide on what you're going to do. A hefyd, gyda yr rover yma, newn ni ddanfon wybodaeth i chi, so chi'n gwybod sut yn union i greu rhywbeth fel yna os hoffech chi. Ond cofiwch, does dim rhaid bod y rover yn gallu symud ar ben ei hunan. Gallwch chi defnyddio'ch llaw a creu rover fel hynny yn lle. Felly, gobeithio chi'n cael lot o hwyl a sbri yn creu rein. A diolch am ymuno unwaith eto. A newn ni weld chi tro nesaf. Hwyl!